Та нуналэз нокыӵе чебер кылъёс будэтытэк арлэн тужгес лякыт нуналэныз ниманы луэ. Со кыл пыр адями вера мукетызлы яратон мылкыдъёссэ, шумпотэмзэ, буйгамзэ. Соин валче аслаз тау шуисьлэн но сюлэмыз небӟе. Ӟеч ужъёссы понна трос гинэ тау шуыса вазисько «Удмурт дунне» редакциын ужасьёслы но. Нуналлы быдэ со кылэз вераськом ук. Транспортын но билет гинэ ке но сёто, куд-огез тау шуо, ведь кылӥсь муртлы но со туж сюлме пырымон, верась муртлы но. Тау кыл пумысен мынам вераме потэ, нуналлы быдэ сямен со кылэз мон кылӥсько уж дорын но, гуртэ бертыса но. Трос адямиос сярысь гожъясько бере, быдэс республикаысь лыдӟисьёслы тау шуэме потэ, тау шуэмзылы. Соос эшшо но мылкыдэз эшшо но юнгес бурдъяло. Тау шуэмлэн кужымез бадӟым. Со верам пыр адями мукетызлы кузьма шумпотон мылкыд. Семьяын та кылэз ӵемысь верало ке, соослэн кусыпъёссы эшшо но шунытэсь луо. Ӟучъёс ведь юнме шуиллямтэ, ӟеч кыл верало ке, кочышлы но няськытгес луэ, асьмеос ведь кышноос кочышъёс кадь ик, нялтас маялто ке, асьмелы ӟеч луэ ни. Вот, ну, семьяен учконо ке, картэ тау шуо ке мыным, мынам сое золгес яратэме потэ. Ну, пиос тау шуо ке, ческытгес сюдэме потэ. Ольга Алексеевна, туж бадӟым тау шуэме потэ. Психологъёс шуо, тау кыл со вешам выллем. Макем сюлмысь сое вераськод, сыӵе ик мылкыдын со берыктӥське. Кыӵе эмоциосын со сое вера, сыӵе эмоциос ик солэн но кылдо, сыӵе эмоциосты со мукет адямилы сётэ. Тӥни куке со малпа, что со самой чебер кыл со тау, о ведь, со озьы ик малпа адямилы, сюлмысьтыз сое вера тау шуыса, солы аслыз но ведь умой луэ, со аслыз юрттэ, аслыз но тау шуэ. Соин ик эн возьдаське ӟеч ужъёсты понна ӵемысь тау шуэмзылэсь. Асьтэос но эн вунэтэ тау карыны мукетъёссэ ӟеч каремзы понна. Светлана Кибардина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал.